cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Rɛy wec kä South Sudan, SPLM-IG, cɛ Governor Futuyo, ci kɛn guany ɣöö cɛ mal cɛ jɛ yar. La nɛy tin kɔn tin SPLM in te kä Western Equatoria ci kɛn kueth ɛn mɛn ca lat ɛn ɣöö dee randiɛn, ram la First Deputy Mayor kä Yambio ɛn ɣöö dee jɛ woc. Jɛn ram te kä First Deputy Yambio kiɛ Mayor, mɛ la kuäär rɛwdɛ municipality kɛ kui̱ administration kɛnɛ finance, ɛn ɣöö ca jɛ woc ɛ governor, wa ca jɛ lo̱k kɛn SPLM-IG. Ala Governor Alfred kiɛ kuäär Alfred Futuyo Karaba, ɛ ram kɛl ɛn dan ɛn bo̱o̱th naath rɛy wec mi kä Yambio, mi mɔ jɛn kuäär nhiam, lo̱ jɛ la governor ni. Jɛn cɛ ram rɛwdɛ mɛn kulɛ a deputy dɛ mi cɔal Patrick Peter Mukanga, cɛ jɛ woc, mi ram kɛl kä SPLM member, kɛ jiɛc lat kɛ cäŋ kä 17 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023. Liɛŋ i̱ ca liŋ ɛ SPLM-IG tin te kä Western Equatoria, SPLM Secretariat, ci kɛn lar ɣöö mɛn ca lar ɛ governor, mi ka̱n mat, kä thilɛ mi ca lat thi̱n, mɛn ca lat jɛn ɛ violation of peace kiɛ yärädɛ kɛ mal ëë ca yian piny. Kɛ riɛn mi ca lat kɛ jɛn cäŋ 18 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023, ca lat SPLM Secretariat, cɛ lat ɣöö la mal ca yar ɛ jɛn governor mɔ, Governor Yambio, mi wee tëë cɛ jɛ rialikä bɛ wee ɛ jiäk, cɛ bi wee gɔaa. Ca lat ɣöö ɛn täämɛ ɛn governor go̱o̱nɛ ɣöö ɛn kuäär nhiam mɛn ci kuäär rɛwdɛ woc, derɛ kuäär mi derɛ lath gua̱a̱dɛ ɛ thil ruac mi lat kɛ thi̱n. Mëë thaar cɛ kɔn la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ cu jɛ ben lar ɣöö ci ɣän woc raan nɔni. Ɛn täämɛ cɛ la̱t nyɔk go̱o̱nɛ yɛ ba ram mɔ ba yɛ luɔc gua̱a̱dɛ mɛn woc ɛ thi̱n la deputy chairman kä Yambio, mɛn guɔ̱rkɛ jɛ ram mɔ mi cɔal i̱ Alfred Futuyo mɛn kulɛ la governor kä Yambio. Ca wä ba luɔc guäthdɛ, mi wä tëë ca luɔc guäthdɛ, rual ɛn ɛmɔni ba, bɛ rual bɛ ben. Ko̱n ɛmɛ ɛ yɛri mal mëë ca kuɛn, mal cɔal kɛ revitalized peace agreement mëë ca tha̱a̱ny. Party ni diaal ɛn ɣöö bi party ni diaal bikɛ lät kɛɛl kɛ ruac, kɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn ɛ cɔɔl kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci jiääk ba jɛ lat kɛ ruac. Duundɛ ɣöö ko̱ ci cɛ lɛl kɛ wi̱cdɛ go̱o̱nɛ ɣöö bɛ ram ɛmɔ bɛ jɛ luɔc thi̱n, thilɛ mal mi lat kɛ kiɛ thilɛ mi lat kɛ thi̱n bɛ yɛ luɔc thi̱n, ɛ jɛn ruacdan ca lat SPLM-IG rɛy wec kä South Sudan, kɛ kui̱ mɛn ci rɔɔdɛ lar ni ɣöö ci Governor Futuyo cɛ mal cɛ jɛ yar kɛn ɣöö cɛ ram rɛwdɛ mi la ran SPLM-IG cɛ jɛ woc kä deputy dan in tëë thi̱n kiɛ kuäärɛ rɛwdɛ kɛ ɣöö cɛ jɛ woc. Nɛmɛ jɛn lɛr dan in liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ.